Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv Yuj Yeem yuav coj peb mus paub txog ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias koj tuag tso kuv cia. Nyob li zaj neej neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug tub hluas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj thiab koj tau hais tias thov kom kuv tus ua muam muab koj zaj neej neeg ntawm no coj los tham nyob rau saum huab saum cua rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus paub txog hais tias nyob rau hauv koj lub siab lwj siab npaum li cas rau koj lub neej. Nyob li zaj ntawm no, tus tub hluas koj hais tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus tub nrab nyob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv. Peb yog ib tsev neeg uas coj kev cai qub. Kuv tus hluas nkauj uas kuv paub ntawd lawv yog ib tsev neeg coj kev cai tshiab. Kuv tus hluas nkauj lub npe hu ua Paj Nyiag, kuv lub npe hu ua Pov. Nyob rau lub sij hawm Paj Nyiag wb sib paub ntawd yog xyoo 2012. Kuv niam thiab kuv txiv kuj tau txwv txwv kuj tag siab nrho, vim yog Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv coj kev cai tshiab. Kuv niam thiab kuv txiv tau hais rau kuv hais tias me tub, hluas nkauj muaj coob muaj ntau, koj kav tsij mus tham nawb. Hais txog ntawm Paj Nyiag neb txoj kev hlub ces yeej tsis txwv txiav, tab sis mas peb tsis nyiam lawv tsev neeg uas coj kev cai tshiab ntawd, tsis nyiam ib tug nyab uas lawb dab kiag li. Thov koj mus yuav tus neeg uas coj kev cai li peb thiaj li los haum peb. Kuv niam thiab kuv txiv tag nrho rau kuv cov kwv tij, kuv cov nkauj cov muam lawv tau txwv kuv tag nrho. Lawv tau tsis pub kuv mus ntsib Paj Nyiag, tau txwv tsis pub kuv yuav Paj Nyiag li. Muaj ntau ntau zaug kuv twb tso Paj Nyiag los kuv tso tsis tau. Kuv yeej mus tham hluas nkauj nim no qab teb dhau qaum teb, yeej tsis muaj ib tug ntxhais uas kuv yuav nyiam thiab yuav hlub npaum Paj Nyiag. Paj Nyiag yog tus hluas nkauj ua rau kuv nco, ua rau kuv hlub tshaj plaws txhua txhua tus hluas nkauj nyob rau hauv nim no lub ntiaj teb no. Vim Paj Nyiag lub ntsej muag luag ntxhi, thiab Paj Nyiag yog ib tug ntxhais ntxim hlub heev. Nws yog ib tug poj niam hais lus zoo heev rau kuv, thiab nws tau hlub kuv heev li, ua rau kuv tso tsis tau nws. Nyob rau lub sij hawm ntawd, kuv yog ib tug tub kawm. Kuv niam thiab kuv txiv niaj hnub hais rau kuv hais tias, me tub Pov, rau rau siab mus kawm ntawv mog, tsis txhob tham txog Paj Nyiag lawm, kav tsij mus kawm ntawv. Muaj ib hnub twg koj mus tham tau hluas nkauj tshiab los deev koj lub siab lawm ces koj yuav tso tau Paj Nyiag. Kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias txawm yuav ntev npaum li cas los kuv yeej yuav yuav Paj Nyiag xwb. Kuv niam thiab kuv txiv tau txwv kuv hais tias yog kuv yuav Paj Nyiag xwb ces tsis muaj hnub uas lawv yuav nta kuv, tsis muaj hnub uas nim no lawv yuav yuav kuv li. Yog hais tias kuv tseem yuav Paj Nyiag hnub twg lawv yuav muab kuv txiav xeem mus nrog Paj Nyiag nyob. Ces yus yog yus niam thiab yus txiv ib tug tub xwb ces yus tu tu siab kawg li. Koj yuav tawv dhau plaws lawv los kuj tsis yog, koj ho yuav tsis tawv lawv yuav plam tus neeg yus hlub tiag tiag. Ces yeej tsis nim no qhib lo lus hais tias yuav Paj Nyiag ib hnub twg. Ces Paj Nyiag wb ua nkauj ua nraug ib lub xyoos ntawd, xyoo 2012 tawm plaws rau xyoo 2013, Paj Nyiag tau hais rau kuv hais tias Pov, yog vim li cas wb twb ua nkauj ua nraug ntev ntev lawm koj thiaj li tsis yuav kuv? Kuv tau dag rau Paj Nyiag hais tias kuv tseem kawm ntawv, kuv lub hom phiaj kuv xav hais tias hnub twg kuv kawm ntawv tiav kuv tau hauj lwm zoo ua, kuv yuav yuav Paj Nyiag, kuv mam li coj Paj Nyiag mus nyob so nkaum ntxoov. Kuv tau hais ntau tsav ntau yam lus dag ntxias Paj Nyiag lub siab ua rau Paj Nyiag ntseeg kuv. Lub sij hawm kuv mus kawm ntawv, Paj Nyiag wb lub cev sib nrug dej los wb tej me lus qab zib lus sib nco lus zoo nyob rau lub xov tooj, wb yeej sib tham ua ntu zus thiab txhua hnub txhua hmo. Paj Nyiag lub suab kuv hnov dheev thaum twg ua rau kuv lub siab kaj nrig, zoo nkaus lub ntiaj teb no zoo nkauj heev rau kuv. Ces kuv yeej tso tsis tau Paj Nyiag, txawm muaj tej ntxhais kawm zoo zoo nkauj nrog kuv kawm ntawv ua ke nyiam kuv tag siab nrho los kuv yeej tsis qhib siab yuav tham ib tug hluas nkauj twg li. Los kuv niam thiab kuv txiv txwv kuv heev, mas kuv muaj ntau tsav ntau yam khuam siab nyob rau hauv kuv lub neej. kuv tsis pom qab hais qhia rau leej twg, thiab kuv ho tsis muab qhia rau Paj Nyiag thiab. Ces Paj Nyiag wb tau ua nkauj ua nraug, nim no xyoo 2013 ntawd tawm plaws los txog ntua rau xyoo 2014, xyoo lub 12 hlis ntuj, Hmoob noj tsiab peb caug. Kuv los nram tsev kawm los noj tsiab peb caug, ces Paj Nyiag tau quaj quaj rau kuv hais tias, Pov, wb ua nkauj ua nraug ntev npaum no, puas yog hais tias koj dag kuv lawm, tsis hnov hais tias koj yuav kuv li? Kuv xav kom koj yuav kuv ua ntej, koj mam li mus kawm ntawv. Kuv tau hais rau Paj Nyiag hais tias, kuv ntshai tsam kuv yuav koj los koj txom nyem. Vim tau kuv hais li ntawd, kuv paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv tsis nyiam. Yog kuv yuav Paj Nyiag los nyob, ntshe yuav tsim txom Paj Nyiag lub siab heev li. Kuv ntshai tsam Paj Nyiag tiv tsis tau txoj kev txom nyem ntawd, es kuv thiaj li hais li ntawd rau Paj Nyiag. Kuv hais tias, cia kuv mus kawm ntawv kom tiav tso. Los Paj Nyiag quaj quaj rau kuv hais tias, Pov, koj ua tus rau qeeb hneev li, tsam muaj ib hnub twg kuv ua nyab mus ciaj yig, thaum no wb txoj kev nkauj kev nraug kev hlub sib plam. Kuv hais tias, Paj Nyiag, yog koj hlub kuv ces thov koj txhob ua li ntawd rau kuv nawb, koj yog tus poj niam uas kuv hlub. Paj Nyiag tau quaj quaj rau kuv. Kuv hais tias, yog li ces kuv sab laj nrog kuv niam thiab kuv txiv tso. Kuv tau rov qab los thov yuav kuv niam no, thov yuav Paj Nyiag ib zaug rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv. Kuv tau los txhom caug pem kuv txiv hais tias, kuv txiv, kuv yeej tso tsis tau Paj Nyiag tseg es kuv thov yuav Paj Nyiag. Los kuv niam thiab kuv txiv yeej txwv kuv npaum li qub, lawv hais tias, peb yeej tsis nyiam ib tug nyab lawb dab, tsis nyiam ib tse neeg uas coj kev cai tshiab li. Nim no ib tug nyab lawb dab los nrog peb nyob, lub sij hawm peb noj mov nws tseem qi muag thov Vajtswv. Lub sij hawm nim no txog hnub so peb mus hauj lwm nws tseem yuav mus pe hawm Vajtswv, ces peb tsis nyiam na. Koj hais npaum li cas los yeej tsis pub koj yuav li me tub, hluas nkauj muaj coob coob. Kuv niam thiab kuv txiv tau txwv kuv tuag nthi. Txawm li ntawd los kuv txoj kev hlub rau Paj Nyiag yeej tseem puv npo, kuv yeej tsis tso Paj Nyiag tseg li. Nim no kuv tsis kam qhia tej no rau Paj Nyiag. Kuv tau hais rau Paj Nyiag hais tias kuv niam thiab kuv txiv kom kuv mus kawm ntawv kom tiav, es koj lub siab ntev tos kuv mog. Koj nyob no ces ua siab ncaj tos kuv nawb. Txawm dab laug tus tub tuaj hais los koj tsis kam yuav, ces koj yeej ua lub siab tawv qhawv nyob tos kuv. Ces nyob rau hnub nim no lub tsiab peb caug lub 12 hlis ntuj hnub tim 8 ntawd Paj Nyiag thiaj li tau xa kuv mus kawm ntawv. Paj Nyiag xa kuv mus txog pem tom ib nrab kev, kuv tau hais tias deb deb lawm es koj rov qab mog. Paj Nyiag thiaj li tau quaj kiag rau kuv hais tias Pov, cas lub neej no kuv yuav nco koj ua luaj, es koj niam muab kuv dag tso cia ib xyoos dhau ib xyoos. Kuv ntshai tsam muaj ib hnub es kuv plam koj mus. Kuv hais rau Paj Nyiag hais tias Paj Nyiag, kuv los yeej ib yam thiab, vim kuv txoj kev kawm tsis tiav es kuv thiaj li tau ncaim koj mus xwb, es ua siab ntev nyob tos kuv nawb. Thaum no kuv hais rau Paj Nyiag hais tias deb deb lawm kom Paj Nyiag rov qab. Paj Nyiag kuj tau nres ntawm kev hais tias Pov, mus zoo koj. Thaum kuv mus ob peb ruam txog tom ntej, kuv tig hlo rov qab los saib, Paj Nyiag niam zaum lub siab nro ntshis, kua muag poob dawb vog rau ntawm kev. Kuv lub siab tsis kheev, kuv thiaj li tau lem loos rov qab los muab Paj Nyiag puag rau hauv xub ntiag. Kuv tau los so Paj Nyiag cov kua muag, kuv hais tias Paj Nyiag, kuv hlub koj. Kuv lub cev ncaim koj mus los kuv lub siab nrog koj nyob, es txawm li cas los kuv yuav yuav kom tau koj ib hnub xwb, tab sis vim kuv txoj kev kawm tsis tiav es koj ua siab ntev nawb. Paj Nyiag tau teb rau kuv hais tias Pov, yog muaj ib hnub twg es kuv tawv tsis dhau kuv niam thiab kuv txiv, es kuv ho nim no tso koj tseg lawm no koj puas nco kuv na? Kuv hais rau Paj Nyiag hais tias thov kom txhob muaj hnub ntawd kiag li. Wb yuav nyob li no kom txog hnub uas nim no wb muaj tub muaj ki, wb los laus ua lub neej nkag tsis taus lawm wb mam li ob leeg tuav tes mus ua ke. Thaum no Paj Nyiag tau quaj quaj rau kuv tag siab nrho. Los lub caij lub nyoog lig lawm, kuv cia li tau muab Paj Nyiag tso rau ntawm kev, kuv cia li mus lawm. Thaum kuv mus, kuv lub siab dua rhe rau tom qab nrog Paj Nyiag rov qab, kuv lam ob txhais ko taw tshais ruam los kuv lub siab niam mob kawg nkaus. Kuv nco nco Paj Nyiag ib hnub ntawd, kuv lam mus txog nram kev nim no tsev kawm ntawv xwb, kuv lub siab yeej tsim kaj. Kuv tau mus hu xov tooj rau Paj Nyiag, Paj Nyiag wb tau tham tej me lus qab zib lus zoo. Wb tham tham los txog ntua rau lub paj tsiab peb caug ntawd xaus, cov neeg pib teb zom zaws. Muaj ib hnub Paj Nyiag tau hais rau kuv hais tias Pov, dab laug lawv tuaj hais kuv lawm tiag, tab sis mas kuv tsis kam yuav li. Thaum kuv hnov hais tias lawv tuaj hais ua rau kuv mob mob siab, tab sis thaum kuv hnov Paj Nyiag hais tias Paj Nyiag tsis kam yuav, ua rau kuv lub siab kaj thiab ua rau kuv lub siab loj tuaj. Kuv hais rau Paj Nyiag hais tias koj tsis txhob kam yuav, kuv kawm ntawv tiav xyoo no xwb kuv twb yuav los yuav koj. Ces ua cas tau peb hnub tom qab Paj Nyiag cia tsis hu xov tooj rau kuv lawm. Kuv cia li hu tsis tau xov tooj rau Paj Nyiag lawm thiab, ua rau kuv nyuab nyuab siab tag siab nrho. Kuv xav hais tias ntshe Paj Nyiag mus yuav Paj Nyiag tus dab laug tus tub lawm los ua cas. Kuv tsis tau luag hu xov tooj los nug kuv niam thiab kuv txiv, vim lawv tsis nyiam Paj Nyiag ces koj hu thaum twg los lawv yeej cem xwb. Ces kuv lam tswj kuv tus kheej nyob, kuv yeej tsis qab siab kawm ntawv. Lub sij hawm luag tej mus kawm ntawv zom zaws, kuv mam li nco dheev hais tias kuv yuav mus kawm ntawv, kuv mam nkaum hlo kuv lub hnab ntawv es mus kawm ntawv. Thaum kuv mus kawm ntawv, xib fwb hais kuv, kuv yeej tsis nco qab teb, vim kuv nyuab nyuab siab rau Paj Nyiag. Tej thaum kuv cov phooj ywg hais rau kuv hais tias Pov, ua cas tau ib lub sij hawm no koj mluas luaj? Los kuv yeej tsis nco qab hnov kuv cov phooj ywg hais lus. Ces kuv los nyob tau tsib hnub tom qab los yeej tsis hnov Paj Nyiag hu kuv, tsis hnov ib tsab xov li. Ces kuv tau nyuaj siab heev li, kuv kawm ntawv tsis tsheej, ces kuv thiaj li tau hu xov tooj kiag los rau kuv ib tug tij laug hais tias, Tij laug, nej nyob zoo pom? Tij laug tau teb rau kuv hais tias, Aw, peb nyob zoo, me kwv, rau siab kawm ntawv nawb. Kuv quaj quaj heev li. Kuv tus tij laug tau hais rau kuv hais tias, Ua cas koj thiaj li quaj pom? Kuv hais tias, Kuv xav nug ib yam dab tsi puas tau? Tij laug tau teb rau kuv hais tias, Tau kawg. Kuv hais tias, Ua cas kuv hu tsis tau rau Paj Nyiag lawm, es ua cas tsis hnov Paj Nyiag xov lawm? Kuv tus tij laug kuj tsis qhia rau kuv thiab, nws hais rau kuv hais tias Paj Nyiag nyob zoo, kom kuv tsis txhob txhawj, kuv kav tsij rau rau siab kawm ntawv. Ces ua cas muaj ib tag kis, kuv nyuaj nyuaj siab tau peb hnub ntawd kuv yeej tsis tsaug zog li. Cas nyob rau hmo ntawd thaum kaj ntug uas nim no 3 moos qaib twb qua zom zaws kuv cia li tsaug tsaug zog. Kuv cia li npau suav pom hais tias Paj Nyiag hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb zoo nkauj kawg nkaus. Paj Nyiag cia li los hais rau kuv hais tias, Pov, kuv twb los nrog koj nyob los kuv twb tsis kam yuav dab laug tus tub es kuv twb rov qab los lawm. Kuv zoo zoo siab rau Paj Nyiag, kuv muab Paj Nyiag khawm nkaus rau xub ntiag. Paj Nyiag wb tab tom sib hnia kiag xwb kuv cia li hnov dheev. Thaum kuv tsim dheev los txog ua rau kuv zoo siab thiab ho ua rau kuv ntxhov siab. Kuv xav tsis tag hais tias ua cas kuv ho npau suav txawv ua luaj. Ces kuv nyuaj nyuaj siab tag siab nrho, kuv rov qab muab xov tooj los hu rau Paj Nyiag los hu tsis tau. Kuv rov qab muab xov tooj hu rau kuv tus tij laug los nws tsis teb lawm thiab. Kuv thiaj li hu kiag rau kuv ib tug muam, ces kuv tus muam teb ces kuv hais tias, Nyob zoo. Kuv tus muam teb rau kuv hais tias, Aw, peb nyob zoo. Kuv hais tias, Me muam, kuv thov nug koj ib los puas tau? Kuv tus muam hais tias, Tau kawg. Kuv hais tias, Nim no tau ib ntus no kuv hu tsis tau Paj Nyiag lawm, es Paj Nyiag nyob li cas lawm ua cas kuv nyuaj siab luaj? Kuv tus muam hais rau kuv hais tias, Me nus, yog li ntawd kuv thov hais ib qho dab tsi es koj tswj puas tau koj tus kheej mas? Thaum kuv hnov dheev kuv tus muam hais li no ua rau kuv lub siab ntxhov txoog, kuv xav hais tias, Ua, yog dab tsi lawm tiag ua cas kuv tus muam hais lus txawv ua luaj? Puas yog Paj Nyiag mus yuav txiv los yog Paj Nyiag ua cas lawm? Kuv tau teb rau kuv tus muam hais tias, Kuv mam li tswj kuv tus kheej. Kuv tus muam tau hais rau kuv hais tias, nim no me nus Pov, thov txim ntau ntau uas peb tsis qhia rau koj, peb ntshai tsam koj kawm ntawv tsis tiav thiab tsam koj tswj tsis tau koj tus kheej. Twb yog Paj Nyiag tus dab laug lawv tuaj hais Paj Nyiag es Paj Nyiag tsis kam yuav. Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv tau muab quab yuam yuav dab laug tus tub, Paj Nyiag twb khiav lawm tab sis mas lawv mus caum tau. Lawv cia li muab Paj Nyiag nim no txhom kwv mus txog tsev. Paj Nyiag chim chim, Paj Nyiag cia li mus noj tshuaj tuag rau tim Hmoob tsev los. Es Paj Nyiag twb tso peb tseg los tau kaum tawm hnub no lawm. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab, thaum ntawd kuv hnov tau hais tias kuv lub plawv yog luag nres, kuv lub qhov muag cia li ntsia ntawm tej zoo nkaus ci tsaus ntuj nti, ua rau kuv lub siab mob kawg nkaus, zoo yam li kuv lub siab lub ntsws dawb rhe tsis nrog kuv nyob lawm. Zoo yam li kuv txoj sia sib cuag tsis tau, kuv txoj pa nim no tag zuj zus lawm xwb. Ces kuv cia li muab lub xov tooj khwb ces kuv tus muam rov qab hu ob laim xov tooj tuaj los kuv teb tsis tau lawm. Ces thaum kuv maj mam tswj tau kuv tus kheej, ces thaum no kuv hnov tau hais tias mob kuv lub siab heev. Kuv quaj kiag hais tias ntuj ne Paj Nyiag, ua cas koj yuav siab phem ua luaj? Koj twb hais tias koj hlub kuv, ua cas koj tsis ua lub siab tawv qhawv tos kuv? Zoo yam li koj muab txhua yam hauv kuv lub siab hauv kuv lub cev nqa mus tag es tshuav kuv txoj sia uas nruj nriaj tsis tu lawm xwb os Paj Nyiag. Kuv tau quaj quaj tag siab nrho ua rau kuv kawm ntawv tsis tiav, kuv thiaj li tso plhuav ntawv tseg, kuv tsis hais xib fwb. Kuv cia li rov qab nram tsev kawm ntawv los txog ntua tsev. Thaum kuv los txog ntua, kuv niam tau hais rau kuv hais tias me tub, ua cas koj txawm sis los? Kuv yeej tsis teb kuv niam, kuv tsa suab hlo quaj, kuv los tso plhuav cev da rau ntawm peb lub ntug cub tuam tuam peb lub qhov cub tiaj tag. Kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov muam thiab kuv cov tij laug los sawv daws los muab kuv txhom los muab kuv niam no plhws los kuv yeej tsis kam. Kuv tau los quaj ib pluag zoo siab hlo nyob rau ntawm peb lub tsev. Kuv tso plhuav kuv lub hnab xwb, kuv twb tsis tau hloov khaub ncaws, kuv cia li mus rau tom Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv lub tsev. Thaum kuv mus txog ntua, Paj Nyiag niam zaum mlos mlob nyob rau ntawm ntug cub. Kuv tau tsa suab hlo quaj khawm nkaus Paj Nyiag niam, kuv tsis nco qab txaj muag hlo li. Paj Nyiag niam tau quaj quaj rau kuv hais tias me tub, thov txim os mog. Paj Nyiag tso peb tseg lawm, es thov koj tswj koj tus kheej kom zoo. Kuv tau mus quaj rau tom Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv lub tsev, kuv tau quaj txaus nkaus. Nyob rau hmo ntawd, kuv thiaj li tau mus pw rau tom Paj Nyiag niam lawv lub tsev. Kuv hais tias kuv thov mus pw hauv Paj Nyiag lub txaj. Paj Nyiag niam tau hais rau kuv hais tias pw li cas los kav tsij pw. Kuv tau mus pw nyob rau hauv, kuv pom Paj Nyiag cov khaub ncaws khuam nyob rau tim phab ntsa, ua rau kuv nco nco Paj Nyiag zoo nkaus pom Paj Nyiag ua zem zuag. Kuv tau mus muab nws ib lub tsho coj los puag pw, kuv muab hnia nws tus ntxhiab tseem tsw li qub lub sij hawm uas nws xa kuv mus kawm ntawv es kuv muab nws puag rau xub ntiag. Kuv lub kua muag los los tag kev thiab kuv tau mus quaj ib hmos, khawm lub tsho quaj ib hmos, nim no kuv cov kua muag ntxaum lub tsho tag. Kuv mam li mus tshawb cev tes xuas nws lub hnab tsho, ua cas nws sau tau ib tsab ntawv nyob rau hauv. Kuv mam li muab tsab ntawv coj los nyeem, nws sau rau tsab ntawv hais tias Pov, kuv hlub koj heev li os. Vim kuv txoj hau kev twm tag lawm es kuv thiaj li xaiv txoj kev no. Es muaj ib hnub twg koj nco qab ntsoov es yog koj los txog tsis muaj kuv lawm ces tswj koj tus kheej kom zoo. Koj nco qab ntsoov hais tias kuv hlub koj, kuv mus nyob saum ntuj ceeb tsheej tos koj, hnub twg koj los wb mam ob leeg mus ua ke. Thaum kuv hnov dheev li no, ua rau kuv nco nco Paj Nyiag kawg nkaus li, kuv tau quaj quaj. Kuv tau pw ib hmos tsis tsaug zog, kuv quaj quaj kuv cov kua muag ntxaum Paj Nyiag lub tsho tag. Ces kaj ntug Paj Nyiag ob tug niam hluas lawv sawv los ua tau tshais, lawv los tsa kuv noj, kuv tsis kam noj mov. Kuv tau mus nyob tau peb ib hnub nyob rau hauv Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv lub tsev, kuv tau kom lawv coj kuv mus saib Paj Nyiag lub tsev. Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv hais tias Paj Nyiag niam no qhov chaw nyob mus deb deb li, kom kav liam kuv txhob mus. Los kuv yeej tsis kam li, kuv hais tias nyob deb npaum twg los kuv yuav tsum mus kom pom kuv thiaj li ntseeg. Txawm li ntawd los kuv yeej tsis ntseeg hais tias Paj Nyiag tuag lawm, kuv yeej xav hais tias lawv lam dag kuv, ntshe Paj Nyiag mus dab tsi lawm xwb. Ces thaum no Paj Nyiag txiv thiaj li hais kiag rau kuv hais tias, Me tub, kuv yeej paub hais tias koj hlub Paj Nyiag. Yog hais tias koj lub siab tsis hwm los kuv mam li coj koj mus saib. Thaum no Paj Nyiag txiv thiaj li coj kuv mus. Thaum wb mus pom dheev Paj Nyiag niam no lub tsev uas yog ib pawg av lawm xwb, ua rau kuv quaj quaj heev li. Kuv tau hais tias, Paj Nyiag, cas koj niam tso kuv tseg, koj lub me cev niam lwj tsuav ib pawg av, es koj niam muab txhua yam hauv kuv lub neej nqa tag nrho, txhua yam hauv kuv lub cev nqa mus lawm tag, kuv tej siab tej ntsws koj muab nqa lawm tag. Es ua cas koj tsis rho kuv txoj sia mus thiab koj tseem cia txoj sia nyob ua nruj nriaj rau kuv kom kuv nyob nco koj, Paj Nyiag? Kuv mus quaj quaj ib hnub ntawd, ces Paj Nyiag txiv ntsia tsis taus kuv, Paj Nyiag txiv tau muab kuv coj rov qab los tsev. Thaum no nyob rau hauv Paj Nyiag lub tsev twb tsis muaj Paj Nyiag lawm, los kuv yeej ntsia Paj Nyiag tsev neeg, ces cuag li kuv pom Paj Nyiag, ces kuv yeej tuaj ua neej nyob nrog rau hauv Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv lawv tsev. Kuv yeej tuaj ua lawv tus tub uas txhua tsav txhua yam pauj qhov kuv tsis tau Paj Nyiag. Es txhua hnub txhua hmo kuv tau muab Paj Nyiag cov ris tsho coj los hnia coj los puag rau hauv kuv lub xub ntiag. Es Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv hlub hlub kuv heev li. Paj Nyiag txiv tau hais rau kuv hais tias, Me tub, yog hais tias koj hlub kuv tus ntxhais npaum li koj, ces cia kuv muab ib tug niam no ntxhais yau rau koj. Tshuav ob tug niam hluas no, saib koj xaiv tus twg, koj nyiam tus twg ces kuv muab rau koj xwb. Kuv hais rau Paj Nyiag txiv hais tias, Kuv txiv, kuv thov txim os. Kuv tsuas hlub Paj Nyiag ib leeg xwb, ob tug niam hluas kuv saib li kuv ob tug kwv yau, kuv yuav tsis ua lub siab phem li ntawd rau Paj Nyiag. Paj Nyiag tau hais tias Paj Nyiag mus nyob saum ntuj ceeb tsheej tos kuv, ces kuv yuav nyob kom txog hnub ntawd. Ces Paj Nyiag txiv hais rau kuv hais tias, Me tub, nej twb tsis coj kev cai tshiab, koj yuav ua cas niam no pom kuv tus ntxhais lawm? Txawm koj tuag mus los koj yeej tsis ntsib nws li, vim ib leeg mus ib txoj kev. Ces kuv txiav txim siab hlo hais tias yog li ntawd kuv yuav txaus siab los mus ntseeg Vajtswv. Thaum kuv niaj hnub mus nrog Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv lawv nyob lawm li tsis rov qab los tsev, ua rau kuv niam thiab kuv txiv tag txoj kev cia siab. Kuv txiv tau cem kuv hais tias, Koj yog ib tug tub tawv, yog hais tias nim no tus ntxhais twb tsis nyob lawm los koj tseem pheej mus nyob, koj tseem mus nrog lawv nyob tseem nim no tsis rov qab los tsev li qub lawm ces nim no muab koj txiav xeem, yog koj ntshaw lawv dhau lawm ces mus ua lawv tus tub mus nrog lawv nyob. Los kuv yeej txaus siab hlo. Thaum no kuv sau nra mus nrog Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv nyob kom kuv pom Paj Nyiag tej me qub chaw, thiab kuv txaus siab nrog lawv mus ntseeg Vajtswv kom muaj ib hnub es kuv tau mus caum cuag Paj Nyiag thiab seb puas muaj ib hnub kuv rov pom Paj Nyiag dua. Es kuv lub me neej, ib tsoom me kwv tij kwv npawg, kuv tu tu siab kawg li os. Kuv lub neej kuv tus hluas nkauj uas yog tus neeg kuv hlub sim neej no, txawm wb tau ua nkauj ua nraug lus lus ib ob lub xyoos xwb los yeej muaj nuj nqis rau kuv kawg nkaus. Paj Nyiag niam tso kuv tseg thaum lub 2014, lub 2 hlis ntuj ntawd, es twb rov qab txog ntua rau 2016 lub 2 hlis ntuj uas Paj Nyiag ncaim kuv mus. Es kuv lub siab yeej tseem tsis tau qhib siab rau leej twg, ib tsoom me kwv tij, ntshe nej coob leej ntau tus yuav hais tias kuv yog ib tug txiv neej ruam, tab sis mas txoj kev ruam ntawd tsis yog nej, nej tsis paub. Txoj kev hlub yog ib txoj kev uas mob siab rau yus tshaj plaws. Txawm tus neeg ntawd twb tsis nrog yus nyob lawm los yus txoj kev hlub yeej tseem puv npo rau nws, yus txoj kev hlub yeej tseem cia siab. Yus pom nws tsev neeg ces cuag li yus twb pom nws lawm. Es tau kuv txiav txim siab mus ntseeg Vajtswv, Txiav txim siab mus nrog nim no kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv nyob, vim yog kuv mus nyob kom kuv pom nws. Kuv pom lawv xwb ces kuv yeej zoo siab tias kuv pom nws lawm, thiab kuv txiav txim siab hais tias muaj ib hnub kuv yuav rov qab ntsib nws dua. Es kuv zaj neej neeg uas koj tuag tso kuv cia, kuv muab coj los tham xaus li no xwb. Ua tsaug ntau tus me tub hluas, koj zaj neej neeg uas koj muab los rau kuv tham. Txawm kuv tham tau zoo li cas los thov koj ho ua lub siab ntuj ntes mloog, es vam thiab cia siab tias tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej yuav caum kuv cov neej neeg lawm yav tom ntej ua ntu zus. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.